Toute jeune, elle a 17 ans. Il fait doux, l'herbe est jaune au mois d'août. La grande maison est fermée pour garder le frais, mais Emma aime à être dehors. Elle aime le perron grand comme une terrasse entourée de balustres rongés par le lierre. Elle peut y voir la rivière, à peine au loin, grande comme un fleuve, la rivière comme à ses pieds. C'est l'été. Chaque année, elle vient voir son grand-père. Elle se balade entre les vignes, dans les chais où les hommes parlent du vin. Elle aime son grand-père. Emma écoute le vieil homme. Sa vie et toutes ces choses fantastiques qui font rêver les petits. Ce grand-père, ce héros, la guerre, le retour à la terre. Emma boit ses paroles avec son regard d'enfant. Dans le grenier, pour lumière, juste un œil de bœuf, un rayon de soleil et la poussière qui danse dedans. Dans le grenier, il y a la vie d'avant, terreau d'une imagination sans borne. Le vieux gramophone et les disques de cire, Damia, Mistinguett et Casse-Noisette. En bas, dans le salon, maintenant il y a la radio et bientôt la télévision. Dans le grenier, il y a les photos. Le carton de photos est son trésor. Des images toutes en nuances de gris fané. Les portraits des anciens, les meilleurs, sont encadrés dans l'escalier. Et il y a les mariages, les épousailles d'antan. Maintenant c'est différent. Devant l'église, on montait sur des gradins où tous les invités posaient devant le photographe. Sur les plus récentes, Emma s'y voit bébé sur les genoux de sa grand-mère. Les hommes étaient habillés de velours épais et les femmes de jupes longues et de corsets blancs. Il y avait des automobiles et des charrettes cabriolets. Aujourd'hui, les écuries sont vides et ne servent plus que de garage. Emma se dit que le jour de son mariage, elle ne ferait pas de photo couleur, mais une grande et belle photo en noir et blanc où tous les invités rentreraient dedans. Car Emma est amoureuse, elle ne sait pas encore de qui, mais elle le voit. Son imagination est solide, romantique et pragmatique. Il sera beau, fort et doux. Ils auront une maison pleine de couleurs, des tuiles bleues, des fleurs, un chat et des enfants. Son grand amour sera comme la rivière, un peu loin, mais si près, poète et assez fort quand elle en aura besoin. Et bien plus tard, Emma se souvient. Les villages s'appellent Sauterne, Saint-Estèphe ou Saint-Émilion. Les pierres sont belles et la lumière est bonne entre les vignes et la braconne. Toute une enfance à l'ombre de la maison de mon grand-père. J'étais si jeune et je regardais la Garonne. Et je ne pensais à personne quand je rêvais à l'homme à qui plus tard ma vie de femme serait liée. Comme la Garonne qui roule et sonne comme un accent. J'ai la passion d'être amoureuse de tout mon cœur, de tout mon sang. Oh, comme la Garonne qui s'élargit vers l'océan, qui tourbillonne et s'abandonne. J'ai toujours su que je l'aurais, ce grand amour. La forêt et l'océan au bout, la terre nue, les grands pins fourbus, la vie qui m'a roulé comme elle pouvait, mais pas vraiment comme je voulais. Et un après-midi, un de ces orages soudains, et qui vous jette la folie en tête sur la peau d'un homme un peu poète, mais qui après tout n'est qu'un homme. J'ai tellement d'amour tout à coup, je te